Suleqaterput Nuunu Isbosethsen tusagassiortunik katersortitsinermi ulloq ualeq manna peqataavutit. Kisitsisit uku saqqummiunneqartut nutaarsiassartaqarpat? Tassa oqaatigisinnaavara kisitsisit aatsaat taamak ersaritsigisut nammineerlunga takugakku. Siornatigut Tunumi meeqqanut sullitat pillugit saqqummiussisoqarnikuuvoq kisitsisinik taamak ersaritsigisunik. Uanilu aatsaat taamak kommunini suliat suliassallu qanoq amerlatiginersut taama saqqummiunneqarpoq. Tassa ersarilluinnartumik ullumi kisitsisit saqqummiunneqarneri taanna nutaarsiassartatut aamma oqaatigisinnaavara. Kisitsisit saniatigut tusagassiortuni katersortitsinermi suut allat saqqummiunneqarpat? Tassa Martha Lund Olsenimik aamma saqqummiunneqarpoq kommunini qanoq pitsaanerusumik sullissisoqarsinnaanersoq, soorlu ilaatigut uku soorlu angajoqqaanngujaartartut qanoq pitsaanerusumik sullinneqarsinnaanissaat aamma eqqartorneqarpoq. Maluginiakkamalu annersarivaat tassa nunatsinni sullisseriaaseq nutaaq atorneqalersinnaanissaa aamma eqqartorpaa, uani Finnmarkimi Norgep avannaani ingerlatseriaaseq nunatsinni atorneqalersinnaanissaa aamma eqqartoramiuk. Maanna aningaasaq taannalu atorneqalissappat tassa maanna ingerlatsinerup saniatigut 500 millioner koruunit missaannik naleqarsinnaanissaa taanna taavaa. Tassa massakkut ingerlatsinerup saniatigut 500 millionit taanna maluginiakkama aamma annersaasa ilagivaat. Tamanna pillugu akilluarsinnaanerusoq nikorfaqatigaara. Martha Lund Olsen, maannamut ingerlatsineq sunaana ajormat allanngortoqartariaqartoq? Tassa una uani 500 millioninik ingerlatsinermut annertunerusumik atuinissarput aallaaveqarpoq siorna Inatsisartuni aalajangerneqarmat nunat tamat peqatigiit meeqqanut pisinnaatitaaffii taanna maleruagassat taakkua inatsisinngorlutik tamakkiisumik atuutilernissaat. Tassa nunani amerlanngitsuni taamatut atuisoqarpoq soorlu Norge. Tassungalu annertunerusumik ilisimasaqarniarlutik Norgemi Finnmarkimut assersuusiorlutik misissuititsinikuuvugut. Taakkunatut annertutigisumik qaffasitsigisumik sulilissagutta qanoq naleqassanersoq. Tassa Nunatsinnimiuna sunaana ajortoq? Tassa nunatsinni taanna inatsit taama qaffasitsigisumik periuseqassagutta nalilerneqarpoq 500 million tikillugit annertunerusumik ullumikkuminngaanniit ikiorsiisarnerput qaffattariaqartoq. Sooruna nunani allani atorneqartoq nunatsinni atulernissaa takorluugaasoq? Tassa Inatsisartut aalajangernikuugamikku nunat tamat peqatigiit meeqqanut pisinnaatitaaffii inatsisinngorluni atuutilernissaa. Taava tassaniikkami atuutilerpat soorlu assersuusiorpugut qanoruna aningaasartuutit annertutigissanersut, soorlu taanna Norgemi Finnmarkimi atuuttut taakku aallaavigalugit misissuissimavugut. Taassumalu aamma saniatigut aalajangiisarneq, soorlu massakkut Inatsisartuni aalajangiisartut qanoq atorneqassanersut, inatsit qanoq neqeroorutigissanersut. Kisianni siunissami imaalisinnaavoq taanna atuutilerutsigu eqqartuussivik taava taanna aalajangertalissavaat. Martha Lund Olsen, tassa aningaasat 500 million koruunit tusaallugit annertuvoq. Sooq taama akisitsigissava? Tassa imaappoq suliassat neqeroorutit taamatut qaffasitsigissappata Norgemitut. Taavalu uagut nunatsinni ajornartorsiutigut aallaavigalugit nalilersugaapput. Taamaaginnassappata taava qanoq naleqartigissanersoq. Aningaasat suminngaanniit aaneqassappat? Tassa Inatsisartut una siorna aalajangerivaat. Taamaattumik aamma Inatsisartut aningaasanik ilumut inatsit taanna atuutilertissagunikku suminngaanniit aamma aallernissartik aamma tullinnguutissaa saqqummiunnissaa. Uagut Naalakkersuisuni 500 millioniuteqanngilagut imaaliallaannarluta tigusassatsinnit. Taamaattumik Inatsisartullu oqaloqatigiittariaqarpugut taava qanoq ingerlariaqqissaagut. Martha Lund Olsen, qujanaq apersorsinnaagakkit.